Бүлүү кооратыгар үйерек үлэхеттерін атырджа қиынағы сөбе мұнняқтары болан асты. Манна 271 үйерек үлэхеті 9 плашақының үрләді. Хотугулулин федеральный университет БГФ факультетын выпускника Вероника Лукина олоғыр ан бастықы үйерек үлэхеттерін сөбе мұнняқтарыгар кыттары бәлем олырыр. Ол күрдік сұнтар күйгі бүлүү корат 2 нөмірдек ортос колатыгар химия рогын берегі. Вероника Николаевна нетенге быйыл күйерек жылгар бүлі районыгар 12 саңа специалист ананна. Ону хабетерен учуталлар сүбелері, сетихилері бағарар әғарделері барыта, әдер педагогтар секцияларгар әтелінне. Үрді айтығыл ақтар, омықтылын білерлер, оны әте бігеге ұрып тұтты батағы әте компьютер бүтін, техника бүтін барытын тұттанлар. Федеральный үйерек стандарттығыр олығыран осколан нинағы састақ оғылар тәрілтелерігер әбі үйерек тәхіні тәрейі секциятығыр. Кығыл сырбе хөлігіттен идәтчі Мария Иванова қыттығыны әмия ұлла. Бұл бұйылғы үйерек жылығар 300 сатта прием көнбарды нағаның ұрғыт. Эремоннар, текушы эремоннар ұмғылындылар. Үйерек тәхімін үрдетерге әбі үйерек тәхіні күйіскі сайынлар арға итеніне оғы барат түнен сайдығылақ болы ұлатарығар болғымтыны ұрарға соруқтақ бүлі педагогическа епшестивін наға сүйіз ағыған алтыз үйерек жылын сағалаты. Александра Хабычарова, Саға телевидениеті, Бүлі Луға.